وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى وجعلناه هدى لبني إسرائيل وجعلناه لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا ذرية من حملنا مع نوح ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا صدق الله العظيم اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار على رسول الله وصحبه الأخيار. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, demikian tadi pembacaan lantunan kitab suci Al-Quran yang disampaikan oleh qori kita. Mudah-mudahan mendapat pahala yang membacanya maupun yang kita mendengarnya. Amin ya rabbal alamin. Nah, untuk singkat waktu kita persilakan saja
kepada guru kita yaitu Muhammad Yanur dari kami Kalimantan Selatan untuk menyampaikan tausiahnya kepada kita bersama. Waktu dan tempat kami persilahkan dengan seluas-luasnya. Seluas-luasnya, mohon izin dulu. Pakai mic yang mana? Ah, udah sah, berdiri aja. Di bawah, Pak. Ya, itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul aliyyul kabir. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhul basyirun nadhir. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika sayyidina Muhammad as-sirajil munir wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil masir. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Yang mulia para habaib, para syaraif, para tuan-tuan guru, yang terhormat para pejabat yang berhadir dalam kesempatan acara sore hari ini, hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun banggakan, mudah-mudahan sabarataan mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Syukur alhamdulillah hari ini kita ditakdirkan oleh Allah berkumpul di tempat ini untuk bersama-sama mengambil berkat, membaca dan mendengarkan sebagian daripada sejarah yang berkaitan dengan hidup Nabi Muhammad. Harapan kita sabarataan ketika kita mendengar ini, Allah Ta'ala melimpahkan rahmatnya yang banyak lawan kita sabarataan. Hadirin sekalian rahimakumullah, sebelumnya minta maaf, minta ridha, minta halal karena keterlambatan acara yang diselenggarakan pada hari ini. Ya, harap maklum, ibarat selebritis itu kita kejar jam tayang. Nah, ibaratnya tuh kayak itu, jadi supaya menyempati semuanya kayak itu. Nah, ya maklum karena perjalanan cukup jauh dan melelahkan kayak itu. Jadi harap maklum karena kami terlambat datang, minta ridha, minta halal, minta maaf. Nah, hadirin sekalian rahimakumullah, di dalam perjalanan Isra wal Mi'raj itu pang kipas nih, bajuku nak terbang terus ya kayak itu gitu. Di dalam perjalanan Isra wal Mi'raj itu Nabi kita sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, beliau banyak mendapati pelajaran-pelajaran yang tentunya menjadi pelajaran gasan sidin maupun gasan kita nah utamanya kita sabarataan. Banyak yang dilihat oleh Nabi, banyak yang diperlihatkan oleh Allah pelajaran-pelajaran di malam itu. Di antaranya, wa ata ala hujrin saghirin yakhruju minhu thawrun 'azim faja'ala ath-thawru yuridu an yarji'a min haythu kharaja fala yastati'. Faqal ma hadha ya Jibril? Qal hadha ar-rajulu min ummatik yatakallamu bil kalimatil 'azimah
thumma yandabu 'alaiha fala yastati'u ay yaruddaha. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mendatangi sebuah lubang yang kecil. Dari lubang itu keluar seekor sapi jantan yang besar. Ada luang halus, tapi keluar di luang halus tadi sapi laki sing genelan. Sapi itu berusaha untuk masuk kembali ke lubang yang ia keluar itu. Imbah keluar, sapi tadi hendak berbuat pulang ke luang tadi. Namun ia tidak mampu berbuat demikian. Tak kawal lagi, mawak genal apa hendak berbuat. Maka baginda Nabi berkata, apakah maksud dari hal sapi ini, wahai Jibril? Jibril berkata, inilah seorang lelaki daripada umatmu yang ia suka berkata-kata perkara yang tidak berfaedah untuk dirinya dan orang lain. Ia menyesali perkataannya, tetapi ia sudah terlambat untuk menarik balik perkataannya. Ini isyarat pelajaran yang ditampaikan Allah di malam itu, bahwa ternyata banyak di antara umat Nabi ini nang bepandir pambarangan. Ibaratnya tadi itu dari lubang halus keluar sapi nang ganal. Lalu sapi tadi hendak berbuat bahasa kaluang nah halus. Nyata kada kawal lagi. Inilah perumpamaan. Muntung manusia halus. Lidah manusia halus, tapi bila bahasa sambat nang kada berpikir, akhirnya terjadi perkara-perkara nang ganal. Hendak membulikakan bahasa, dah kawal lagi. Napa udah tak sambat bang? Kada kawal lagi membulikakan. Nah ini makanya di sini kita diajarkan supaya kita bepandir tuh apik-apik. Bepandir tuh hati-hati. Mulutmu harimaumu. Harimau tuh mungkin bisa mengarahkan habis awak tingasnya. Senjata makan tuan. Seorang nambah gaduh harimau, seorang bisa diuntalnya. Karena kada bisa mengarahkan. Banyak kada kita melihat manusia yang menyesal gara-gara pemandiran? Banyak. Berapa banyak orang bakalahi gara-gara muntung. Berapa banyak orang kena tampiling, binjut kepala gara-gara muntung. Berapa banyak orang kena suduk gara-gara muntung, karena suduk, kena tikam, kena cucuk pakai lading. Berapa banyak orang masuk penjara gara-gara muntung. Halus je barangnya, tapi bila pembarangan berucap hati-hati, bisa terjadi perkara nang gana-gana. Maka himbauan ya pelajaran gasan kita sabarataan supaya baapik dalam bapandir. Apalagi ini zaman media sosial pian. Media sosial ini cepat menyebarnya. Pian mengirim sesuatu di Facebook, pian mengirim sesuatu di Instagram, pian mengirim di grup-grup WA, pian mengirim di YouTube. Semuaan berapa juta mata bisa melihat itu. Hati-hati pian. Ucapan kita ada pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dan kalaupun itu melanggar hak-hak manusia, pasti bisa bermasalah di hadapan manusia. Makanya hati-hati kita dalam berucap lah, muntung kita jangan pembarangan lah. Nabi mengingati man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Siapa nang beriman lawan Allah lawan hari kiamat, hendaklah berucap nang baik. Mun kada kawa berenai lebih selamat. Jangan banyak pandir biar. Apalagi mun seorang kada mengerti, jangan hendak umpatan. Ini banyak manusia wayah ini yang sok mengerti, padahal kada ngerti. Umpat jua mengomen masalah pemerintah, pas awak bawa kantut terbuat dalam penjara. Adanya nyamanan. Awak nang kada mengerti itu urusan pemerintahan pak jua bepandir. Mengomen-ngomen, empat menyembati ini, menyembati itu. Seorang ahlinya apa kada? Kada ahlinya dosa bepandir pian. Kadang-kadang orang kampung tuh ada nang kada mengerti urusan desa, mengomen urusan desa. Sampai ada kita pernah tatamu satu desa dalam 4 tahun
Dalam 1 tahun pembakal bisa berganti sampai 3. Kayak apa yuk? Merusuh terus. Masyarakatnya anarkis. Ada kisah, ada kawa mekal guring tanang, rusuh hubungannya terus. Kada mengerti urusan pemerintahan, jangan lupa campur. Kada mengerti. Itulah misalnya pian melihat pembakal. Ngertilah pembakal kepala desa. Pawali. Nah, sugih pawali ini. Misalnya nih. Sugih pawali sugih. Bah jar, kada mandai lawan gaji jar. Hanya jadi pembakal, hanya jadi kepala desa, udah aja bertukar nang inmak lah, apa-apa ditukar itu dan ini. Mana-mana lah aja ngukut duit jar. Jar nyambine jar. Ano lo kok managu duit masyarakat lo kok aja. Bisanya nyambat kayak itu. Beturang hendak tahu ka rumusnya. Mekal tu rajin inya ada dapat 10% dari proyek. Nggak tahu, pian ada undang-undangnya, tahu kah? Makin banyak proyek di masyarakat mekal, makin banyak ulihan. Dan itu halal gesan pembekal. Halal nginto. Pun sidin juga. Misalnya nah, orang molahkan jalan mulai di luar sampai ke dalam. Dananya 100 juta. Itu jatah bakal 10%, ada undang-undangnya. 10 juta sidin dapat sawat 5 uting proyek jalan 50 juta, maka wajar orang nukar harap-harap. Ada mengerti ini lu nyambati ya, anda lo aja mengorupsi lo kok aja. Seorang ada mengerti, hati-hati pian. Hati-hati itu kedengaran bakal kadukan sidin ke polisi apa ada. Pas bawa kentut. Aku aja bakal mau jurang disambati terus. Aku jurang ngorupsi kada ada tuh duitku juga jurang. Nah makanya mun kada mengerti kada usah umpat pandir, dosa. Masalah apa kakak dosa umpatan papandir pian kada mengerti berenai aja, berenai. Masalah corona pian kada mengerti dosa papandir. Masalah omikron kada mengerti kada usah papandir, berenai aja. Berenai kayak itu lebih selamat pian daripada nang polalak bisa sambat ke hulu ke hilir. Busiah ta sambatina ahlinya mau orang laporkan orang ke hukum napa ada ingu-ingu ya tangis lagi masuk penjara. Makanya hati-hati pian. Hati-hati dalam bepandir tuh, hati-hati benar. Jangan pembarengan pian, kasihan jangan pembarengan. Dengar kata linga beratan. Pokoknya pian hati-hati dalam masalah bepandir tuh, hati-hati benar. Apalagi kami penceramah nih kada kawa pembarengan bepandir. Apalagi sudah jadi apa namanya public figure, kada kawa hendak pembarengan bepandir. Siki aja salah, udah menyebar luas lah tuh. Siki aja salahnya, langsung menyebar luas. Langsung guru si anu tuh disambati orang. Itulah risikonya jadi public figure. Kada kawa bepandir tersalah sedikit sudah. Ayo kayak apa pian kayak itu. Dan makanya kita hati-hati bepandir lah, hati-hati jangan sampai muntung kita mengeluarkan ghibah, menyambati orang, jangan. Ini bibinian nih katuju bener aja. Sudah bakumpulan tuh siapa-siapa dikuyak, pahipa disambati, entang-entang muntung banyak bisi. Habis disambati orang, mulai A sampai Z menyambati orang kayak apa? Jangan kayak itu bibiniannya, jangan kayak itu tahu ya beda buhan pian penyambatan. Karancakan nah bibinian nama nguya orang tuh lakian jarang. Bebaya aja melihat orang lalu pindah bengkak parut ya dah. Tidak. Nyoden ya. Itu nyoden lah hati. Bini si Kiple gandal pulang parut tuh. Apa gerang aja punya Udin ini hendak ganal parut itu pangna tuh laki kada tapi begawi berarti anak kada bakal lalu nginto jar jamannya Udin jangan kayak itu kau serah orang ngarannya lakinya kada begawi napa ada ulahan mau ulah ada rame menguyai orang tuh kada usah pang talalu kayak itu orang hendak batianan orang belaki berenai apa baharungi orang hendak batianan ke orang hendak apa sarah orang rumah orang laki-laki orang apa gerang tetangga kok gitu sih
orang jadi urusi bibiniannya 7 benar kayak itu aja. Sampai bibinian ini bila mau tak kumpulan habis dikisahkan dalam kelambu tak keluar. Saking naraminya berkisahan diambil habis tak keluar. Jar aja bisa ke lakimu tuh kayak ini aja lakiku tuh kayak ini habis tapi pirut muntong lagi mah berkisah-kisah orang kisah dalam kelambu jangan disahkan ke orang. Kisah dalam kelambu tuh tunggal seorang lawan laki nan tahu ini diwawak di ujung ambien jadi seekong ini pindah mendengar asal lucu ku viralkan barang di WA kan aja apa ada lalu tumbur aja nih muntong digunakan gasan ribah jangan kasihan jangan muntong gasan mampitnah orang makinnya jangan gasan mampitnah orang yuk kasihan. Zaman Imam Malik bahari ada orang karena fitnah bibinian nih berjualan tapi payo dipitnah orang nya kan hidup sebatang kara kada ada belaki dipitnah orang cocok aja payo berjualan jar nyata aja sesambilan berjualan ngintopang dipitnah inya berjualan barang nangintoh dipitnah berjualan itu pang apa berebay kada apa minyak juga berjual nengin toh dituduh berjual itu sakit hati orang pian dituduh itu panglah nasib jadi janda tuh jadi fitnah kadang-kadang bebaya aja seorang pindah beparak wan laki orang sudah nyambini sewot udah jangan jar lakiku dari paraki jasi balu untuk mual banget ya. Kenapa gerang orang taparak laki seorang jauh ngintu padahkan parak nasib aja pang jadi janda lah. Makanya nih didoakan mudah-mudahan janda semakin di depan. Ada lagi Yamaha semakin di depan janda semakin di depan pulanglah. Semboyannya bobah pulang. Kasihan dituduh. Akhirnya habarnya sampai lawan inya pian. Sakit hati karena fitnah. Garing sampai mati. Gara-gara difitnah berjualan banda nang satabul itu matinya pas inya mati nang mamandii nang mampitnah tadi nang mamandii nang mampitnah tadi pas pindahnya mamandii nang into dalam hati tak ucap ngini aja pang barangnya maulah warung rame semalamnya sekalinya pas tangan dihiutnya berikit tangan kayak kana lem berikit tadi bang nah dah kau macul tumbur sama dinahan ayo jurang nepe tuh tangan tukang mandi berikit di mayat di situ pulang berikitnya karena kau macul pian datang orang kawadah Imam Malik wahai Imam kayak apa penyelesaiannya ujar Imam Malik menjawab cara menyelesaikannya kalau tangan berikit di alat nang satabul itu berarti pasti ada kaitannya dengan alat itu. Coba aja takuni namanya mbak itu pernahkah memfitnah si mayat bezina? Bilainya kada mengaku kada pacang kawa pacol tuh tangannya pasti aja Imam Malik bilainya berikit di situ ada kaitannya di situ sekalinya pas langsung ditakuni Cel, suah lapian memfitnah namati nih bezina. Kok udah suah aku justru den. Nyata sih bang, dah kan maling kun ngaku, mengaku maling hibuk penjara. Kada dada kok bujur-bujur cilai. Pian lah bujur-bujur mungkin hendak lapas tangan pian daripada situ mengaku aja pian. Kada ya. Akhirnya dikarasi kayak ini jar Imam Malik. Amunnya kada mau mengaku pian tangan pian kami tatak. Supaya kawa mamandi ini mayat menguburkan ini mayat tangan pian kami tatak hakon lah dengar tangan hendak ditatak ayo lo mengaku aku bahari menyembatiinya berjualan alat nang ini mendai je pinara laris manis benar kira-kira berjualan nang ini pang nah jesiden gara-gara ikam memfitnah itu jadi tangan ikam berikit di situ dah orang memfitnah tuh berapa memfitnah orang berzina hukumannya dicambuk sama ni najaldah 80 kali cambuk dicambuk nah takut 1 2 3 7 9 80 tes pacol hanya mau pacol kan ajaib loh kok
Nah, makanya pian jangan pindah hendak empitnah orang kakak itu busiah pian umpat mandi pas barikit juga napa akal. Nah itu fitnah. Belum lagi sasambatan mahina orang lain belum. Hati-hati muntung kita nih ibu-ibu nih rancak tak kumpulan di yasinan ibu-ibu pulang karenanya lah udah tahu nyakana terus bang nya binian nih dipadahkan banyak masuk neraka bang, jadi banyak kayak dipadahi kayak itu nah supaya jangan masuk neraka. Bujuran apa udah madah kebedusta kata takut deh ya tuan-tuan guru nang banyak ada habarnya masuk neraka tuh kan binian banyak habarnya, makanya rancak dipadahi kayak itu nah. Ini nah muntong rancak pemberangan diasinan di pangantinan kadang-kadang di majelis bebaya aja melihat kawan pinanang pakaian tuh pina malah lain dah menyembati itu mata nih siret menyiret ke higa pah aja parai orang higa nih kerudung 65 jangan baperak aku kada level nang boleh taparak lawan aku kerudung harga tengah 2 juta nang 65.000 minggir kada selepal lawan kita. Sakit hatinya orang diucapin angka itu. Mentang-mentang awak sugih, mentang-mentang awak berada, mentang-mentang awak mampu sekahendak menyembati orang. Jangan kayak itu pian ingat Allah Maha Kuasa. Hari ini sugih, esok bisa jadi miskin bakajut. Hati-hati jangan hendak berhina-hina orang. Jemuhan ada bungas tuh dosa parak onako. Di sini kumpulan bubuhan nang bunga-bungasnya aja, nang ada bunga itu busiah nan dihigani maang sulik ya pak diang sulik orang mau jurang kau nih orang aku jadi sambati tapau tapaknya muha hanyar jere mahir pemuntungan pembarengan dari serada nusia nang itu pian bahasa sambat tuh pahit banget. Ada memang manusia tuh nang pamandir benar pamandir panggaya orangnya tapi kata-katanya kada bisa nyakiti orang. Ada manusia nang berenai hija tak sekali bepandir sekampungan orang sakit hati. Ada manusia nang kayak itu naudzubillahi min dzalik ya pak hanya bepandir sekampungan orang sakit hati. Naudzubillah summa naudzubillahi min dzalik. Nah ini dilihat oleh Rasulullah, dilihat oleh Nabi kita waktu malam Isra Mi'raj, di mana Nabi melihat lubang halus keluar daripadanya sapi nangganal. Itu isyarat bahwa ada umat Nabi Muhammad nang bisa mengeluarkan kata-kata nang kada baik sampai akibatnya maulah inya menyesal. Mudahan kita salamatan bertahan. Summa akhadha 'alal kautsar hatta dakhalal jannah fa idza fiha ma la 'ainun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatara 'ala qalbi bashar. Kemudian Nabi SAW terus berjalan mengikuti tepi sungai Al-Kautsar sampai Nabi memasuki kepada sorga. Maka tiba-tiba di dalam sorga itu Nabi menyaksikan mala ainun ra'at, sesuatu yang kada pernah dilihat oleh mata, wala udunun sami'at, sesuatu yang kada pernah didengar oleh telinga, wala khatara ala qalbi bashar, dan sesuatu yang tidak pernah terlintas di dalam hatinya manusia. Artinya dalam surga tuh nikmat nang luar biasa terkumpulan di situ. Wara'a ala babiha maktuban, dan Nabi melihat di pintu surga ditulis as-sadaqatu bi asyri amthaliha wal qardu bi thamaniyata asyar. Sedekah itu pahalanya 10 kali lipat, sedangkan mahutangi orang pahalanya 18 kali lipat. Tak banyak mahutangi orang pada bersedekah. Faqal ya Jibril ma balul qardi afdalu minas sadaqah. Wahai Jibril, apa alasannya maka mahutangi orang itu lebih ganal pahalanya daripada bersedekah? Kenapa yo tak ganal pahala mahutangi orang daripada bersedekah? Qal li anna sa'ila yas'alu wa indahu syai'. Karena bahwasanya orang nang meminta-minta, inya meminta sedangkan di sisinya masih ada sesuatu. Orang minta sedekah itu biasanya di higanya, di sisinya masih ada bisi harta. Cuman inya hendak minta.
Wal mustaqridu, sedangkan orang nama minta hutang, la yastaqridu kada pacang berhutang illa min hajatin, kecuali daripada hajat, kecuali ada perlu hanya berhutang. Nah karena memandang alasan itulah makanya orang nang mahutangi itu pahalanya lebih ganal daripada bersedekah. Karena orang berhutang tuh orang rahatan parlo. Jika orang kada parlo, orang kada berhutang. Lain mendasar nang tabiat tujuh berhutang tuh lain urusan. Ini rancak binian para jene. Ada tahu buhan pian taruh saya nang kananya. Nesar buhan pian juga pelakunya. Narancak menyinggahkan baju di pelatar buhan pian. Bayar 20.000 dapat sararia. Ayo siapa nang pelakunya gak ada buhan pian. Laki tahu bacari nang berhutang buhan pian. Mahutangi orang pahalanya lebih ganal daripada bersedekah. Nah maka dengarkan wahai orang-orang kaya, dengarkan wahai orang-orang kaya nang banyak berduit, ayo hutangi orang banyak-banyak. Karena mahutangi orang tuh 18 kali lipat pahalanya banyak pian. Makin banyak pian mahutangi orang makin ganal pahalanya. Nah ayo ya naimbah baca ramah tuh lalu tuan guru tunteinya tuh. Pian kan membaca guru tadi jar. Pian membaca kalau jar pian mau hutangi orang lebih ganal pahalanya. Jadi ulun dah berhutangan pian guru jar. Ada kau mengelak lagi gurunya. Kayak apa nak mengelak hanya membacakan bang. Nah mau ulun rajin mau hendak mau hutangi orang ulun lihat muhanya. Bila muha ni pacang bayar ulun hutangi. Bila muha kada pacang bayar ulun kada mau hutangi. Guru jar berhutang pang ti 300.000. Ando jako kumbari heja na 50. Bari aja 50 buah bulik 50. Kada guru je ulun dah berhutang kada aja kok udah kau mau hutangi. Tahu ada muhanya ada pacang bayar. Muha ada pembayaran entah apa. Pinando wae muha manusia nah hendak bayar wan kada to. Tahuan ya muha hendak berhutang tuh muha manis pada gula. Sekali sudah berhutang ditagih amok masahkan parang panjang nama limpas orang. Jadi nasalah nih nama hutangi judulnya gini kayak apa nih ini wayah ini nih biar nih zaman wayah ini nih banyak nama hutangi orang nanti salah. Makanya orang ada tapi wanih nama hutangi itu nemu hasa orang juga kada pembayaran sanuhan juga bapak dah bayar bunyi mahala biu karena jilah aja aku bayar bila bulan 2 aja. Bulan tuh seumuran seigi tahu kah? Ada pacang 2. Dikira Pak Haji ini bulan 2 tuh bulan Februari. Bulan 2 tahu pada mahadang bulan 2. Mana-mana datangnya bulan 2 seumuran seigi. Kecuali pun hakon baca ramen ke sungai hanya 2 biji bulan di atas seigi di sungai seigi. Akal kancil beneran nah kayak itu. Warek nang berhutang. Pokoknya jawarek aku berhutang lawan ikam sapi ya. Bayarnya bulan 2. Bila bulan 2 hanya aku bayar. Sampai bulan 2 ditagih oleh sapi. Kan udah saya bilang jemonyet. Nunggu bulan 2 lah. Film si kancil. Apa ada sapi baamuk ma adu-adu ke kancil. Ayo kancil berikan jalan keluarnya. Tuh kancil mikirakan. Sekali kancil becaramin di sungai. Takajut melihat muha 2. Jangan kancil kawa di akalan nih menyidang warek nih. Apa ada warek dibadahkan ayo bayar hutangmu kan saya sudah bilang jawarek kalau bulan 2 kalau bulan 1 tak nak lah bulan 2 jakancil coba kamu lihat tengok tuh tengok di dalam air tuh tengok atas sigi dalam air sigi betul tak betul Janguk warek ke atas sabiji di atas bujurlah jawarek menjanguk ke bawah banyak sabiji pulang. Nah am jawarek kalah sama aku dapatnya kancil paksa warek bayar hutang. Akal warek makanya hati-hati pian aku bayar aja bila bulan 2 jangan ada mau bulan 2 bulan tuh seigi seumuran atau bayar arba jangan hakon juga pian aku berhutang lah bayar arba kena jangan hakon orang bayar duit jangan bayar arba. Nah mau bayar arba, bayar duit kayak itu nah. Ada mau bayar arba, model bener.
Hati pianlah nama hutangi orang tu ulun rajin ulun lihati muhanya bina muha ada bacang bayar perlu mau hutangi lawan ke ini nah ingatakan pian bila telanjur pian berhutang jua baniat pacang bayar insyaallah dimudahkan Allah. Ya Allah aku ni tapalipit nah pasti berhutang kada kau berhutang ambil hutang tadi bayari baniat kayak itu nah. Ya Allah ulun berhutang hendak bayar pasti dimudahkan Allah. Tapi bila pian berhutang hendak mamulilit orang hendak maakalani orang seumuran pian kada kau bayar pasti seumuran. Makanya sampai Nabi menyebut ada orang sugih kada kau bayar hutang ada karena memang niatnya kada hendak bayar. Matlul ghaniyyi dzulmun kata Nabi. Orang sugih nang mucil bayar hutang itu zalim. Kenapa inya kada hendak bayar? Memang inya berniat kada hendak bayar. Akhirnya hidupnya dipersulit oleh Allah. Seumuran kada kau bayar hutang. Di sini ada berhutang, di sana ada hutang, di mana-mana ada hutang. Nyamanlah. Di sini hutang, di situ hutang, di mana-mana inya berhutang. Banyaknya bisi hutang. Kada nyamanan gali lobang jar merah mah. Gali lobang digali menggali lobang untuk menutup lobang. Tutup sudah lobang yang lama, lobang baru terbuka. Gali lobang tutup lo. Sama gilanya. Gali lubang tutup lubang hendak bayar hutang gali lubang dulu berhutang di sini bayari di sana berhutang lagi di sini bayari di sana itu gali lubang tutup lubang nyaman lah hidup nang kayak itu kada nyaman pian hidup nyaman tuh kada ada hutang itu paling nyaman ikan asin sambal lalap. Walau baju sederhana asal tertutup aurat. Walau makan sederhana, walau baju sederhana, walau serba sederhana asal sehat jiwa raga dan juga hutang tak punya. Itulah orang yang kaya. Nah ya Pak. Sawer. Bampik waraha. Nyaman biar gak ada hutang tuh, biar makan sederhana hari-hari lalapan ayam goreng. Ayam guring lah. Makan ayam guring. Baju sederhana kada larang kada merek Sises saja. Kerudungnya dengan bajunya 5 juta lah murah je sikit je tak payah lah. Je nya tuh namulah murah 5 juta je aja je nya tuh namulah murah tahu pada mencari tuyuh kadanya nyamanan 5 juta kawang ngawini nembalu murah hakon. Ayo baju sederhana awak sehat berpenyakit kedada normal makanan apapun makan terus nyaman sederhana aja hidup hutang kadada bisi itulah orang yang kaya aja rumah iraba itu orang yang kaya kayak itu pian bahkan orang kadada bisi enak ada bisi hutang enak ketidur enak makan nyaman guring nyaman makan coba pian ada tahu hutang hammul lail dhullun nahar wa hammul lail. Hutang itu menjadi kehinaan di waktu siang, duka cita di waktu malam. Malam nah hanyar maandak kepala meningau ke atas terbayang wajah tukang tagih hutang. Kawalah hidup nyaman. Kada nyaman pian, seumuran kada bacang nyaman. Mun hidup masih tahu hutang ini, nah mudah-mudahan nama nana hadir nih ada tahu hutang, mudahan hutangnya dilunasiakan oleh Allah Ta'ala. Secepatnya dilunasiakan oleh Allah Ta'ala. Oh, mana paling nyaring amin tak? Atau hutang berarti tak? Cara bersalah jawabannya diaminakan salah, kada diaminakan salah. Ya am tak? Tiwas mau undang. Bujur juga lah Habib Ali je mendoakan orang supaya jangan tahu hutang wa qadi dainal madinin
Ya Allah lunasiakan hutang orang nang tahutang. Itu doa Habib Ali. Maka karena kita nih paham hidup ini pasti ada bermasalah lan hutang. Pasti pian. Apalagi ampun maaf pian berhutangnya lawan rentenir. Berhutang lawan rentenir bahaya karena rentenir adalah lintah darat. Inya mengambil keuntungan di balik kesengsaraan orang lain. Bunganya berlipat-lipat. Bila kada kawa bayar didanda, bertambah pulang atau bayaran hutangnya. Selalu mencari manfaat di dalam mengambil hutang. Ini nih pelaku-pelaku riba. Kullu qardin jarra naf'an fahuwa riba, kata Nabi. Setiap hutang piutang nang di dalamnya ada mengambil untung, itu ngarannya riba. Hati-hati para pelaku riba. Karena parutnya diulah Tuhan gandal pada rumah, parutnya transparan, kelihatan di dalamnya ada tadung guliatan lawan kalajengking. Bilanya berdiri indah goy rabah, bilanya berdiri indah goy rabah. Nah pemberat parut pada awak. Hati-hati orang riba. Bangun kena di hari kiamat nang kayak orang gigilaan, kayak orang kerasukan syaitan. Itu orang pelaku-pelaku riba. Bahagia Anda sekarang hidup di dunia dengan praktek riba, tapi ingat, hati Anda tidak pernah bisa didustai. Hati Anda pasti merasakan hidup Anda bagaikan di dalam neraka. Belum lagi meninggal dunia sudah mendapatkan siksa. Wal'iyadu billahi min dalik. Mudahan nama-nama jadi pelaku rentenir lakas sadar. Nang jadi rentenir lakas sadar. Nang menjadi rentenir lakas batu bat. Nah itu tuh gini maaminakan. Salang disuruh kayak apa sarang bersalah pulang. Hari ini bang manusia tuh cilai salah pulang diaminakan salah jebuhannya kadang diaminakan luput. Sarang bersalah ini bang sifat manusia. Manusia tuh kebanyakannya sifatnya apa ya, memprotes, menyalahkan. Tuh gawian manusia tuh kayak itu. Hati Luqman Hakim berjalan wan anaknya. Luqman Hakim berbuat di atas keledai, anaknya menarik keledai. Lalu di kampung diwada oleh orang kampung. Jura orang tuha kada bakal. Kakanak disuruh narik, awakna berduduk di atas, yang tuh hungang. Turun sidin, kau tuh hai naik di sidin ke atas, aku narik pulang. Lalu di kampung, nah orang kampung bungolnya kakanak kada tahu dibasa. Orang tuha disuruh narik, kada bakal lalu hungang bener kakanak ngintok. Turun tuh Haji Sidin kau, kita naikkan berdua tidak? Aku naik, kau naik, naik berdua. Lalu di kampung najir orang kada bakal. Dah tahu keledai halus dibuati berdua. Mungol bener jurang ini. Dah Haji Sidin turunan kita berdua, kita irit aja keledainya. Lalu pulang di kampung najir orang kada bakal. Ada kendaraan hakon berjalan. Alhasil adalah bujurnya biar. Manusia ini orang gawian mau ada orang. Mahapak orang gawian dede na bujurnya. Kayak apakah menilai orang tuh orang salah aja orang lain. Aneh juga. Orang lambat kawin salah. Aja maka lambat kawin. Hayor. Ngerti lah hayor. Hayor tuh ibarat pisang kalaras. Hangit dah. Sayop jah kawin awak tuha dah jar. Tak sidin kawin batuhaan kawin ya. Salah pulang. Mau juga kali kikiran Tuhani baanak aja. Pas orang baanak mau ada pulang, iya aja batuhaan batianan aja. Sambetinya pulang tak. Kayak apa kakina beranak aja. Dia tak sudah orang beranak aja ku jua pangjahan tia maka bau operasi aja. Udah tahu awak Tuhan dah batianan juga. Aku je sidin nak dapat anak aku nak olah kada kau kada mulai je sidin. Muar bener aku je sidin. Sangit sidin. Muar bener je sidin. Aku nak menggawi aku nak menggaduh kau kadang ribut je sidin. Muar bener aku je sidin. Sarek timpas kau je sidin. Nah, mau bener orang terus diurusi. Tuh kena ada orang kawin kada baanak dihapak pulang tak. Han jaku jua pang jaka tohaan pang kawin pang ngerti ada mau baanak aja. Ano laku aja saya kau nyalaki laku bisa maulah aja. Awan kadang-kadang nyalaki amok nyalaki. Kau aja nyalaki hendak tahu tanah sini hendak tahu. Mau bener jurang. Jadi mumpini kun itu ha kada mau batianan. Kau nak anom berang nanai nah. Kalau kau anak marah saya jadi. Kena muar bener jurang. Orang jadi urusi. Ada nang bujurnya biar.
Baanak sa ikong sambati urang. Uma aja sa ikongannya baanak kayak apa tuhakin aja. Mun garing awak siapa nama harago aja. Diucapin na kakak itu. Tak orang baanak banyak maka banyak bisa anak sajurut kayak anak itek aja. Serba salah. Inilah manusia, alhasil tabiat manusia tuh 7 mahapak orang. Orang tuh dipikirakan awak saurang sebelum menyembati orang dipikirakan saurang kayak apa. Sempurna apa kada. Jangan orang aja dinilai. Kami bisa nilai orang, nilai awak kan bisa. Ngene ngaleha, yaitu lanjut rumah irama semut yang di seberang lautan ya. Jelas kelihatan, tapi gajah di pelupuk mata tiada kelihatan. Oh keterlaluan. Nah, jarang merah. Tuh seberang laut samut melihat urang aib urang halus diwawak kahulu kehilir. Sudah aib seorang tabulalak hurung berangga kada sadar. Inilah manusia pian. Ngalih benar manusia nih. Kembali ke pembahasan hutang sikit lagi nah MPH. Belum lagi Sarah kuai. Nang bicara mah aku napa gerang. Ini nih hanya dipadahi protes dah. Hanya dipadahi protes dah kayak apa kisahnya gini. Nang mingguti mikrofon aku, nang bisi jam aku, nang bisi muntong aku, masa pian nang sewot. Aduh, iya aja buan syuhada gitu. Syuhada ngaran kampung ya Pak. Pian tahu lah artinya syuhada. Nah, orang mati syahid itu syuhada ya lah. Berarti bubuhannya di sini jaga-jaga berperang bahari. Amun wah ini kuncut-kuncut orangnya bah, ketinggian aksara mengaran kampung. Aduh, ada ngaran kampung anu apa? Anu Bukit Rata. Bukit Rata sakali dijalani hibak lawan libak. Beli bak napa jurang maka ngarannya Bukit Rata. Bujur aja pembekal anu rata lawan lubak buru aja. Dah jurang bekal nih juga atan napa jurang jalan nih maka beli bak anu bangnya pembekalnya udah mau diaspal aja. Orang masyarakatnya udah mau dibatui. Hakon lapian dibatui. Dah hakon lah. Ini mah lebih tahu kah? Pembekal udah mau diaspal, aspal pembekal, amok bini bekal. Muhal banget di bini bekal lakiku diaspal. Macam-macam. Alhasil amun hidup nih kawa kada berhutang kada usah berhutang. Pian lain ngatakan, "Bu. Hei. Dengarlah talinga. Laki diganang di rumah. Nang bacari laki, nang mencariakan duit tuh laki uyuh timbul seorang sing hutang-hutang. Pikirakan laki uyuh pian. Dengarkan wahai para wanita. Kami sebagai laki-laki capek mencari uang wahai para wanita. Tolonglah hargai jasa kami. Jangan Anda main hutang, dikit-dikit hutang, dikit-dikit hutang. Yang capek bayar kami wahai para wanita. Tolonglah Anda mengerti kepada kami. Tolong Anda mengerti keadaan kami wahai para wanita. Kami bayar juga. Tak payah bayar lah, kan ada suami. Biasanya seperti itu kan. Ya minta uang ya. Ngapain mau minta uang? Bayar hutang ya, tuh kan. Nah, akhirnya kena suami lagi. Tak payah bayar sendiri lah. Biasanya ke suami juga. Kebanyakan. Udah mau protes. Protes saja boy-boy nih. Bo-ebo. Ada tiwasam. Ada ulun kan tahu juga berencana ada juga nah. Hanya di sini ya, buka kitab. Mas layau pandir. Bu-ibu karena sambati. Haram sudah. Ada awas lah. Nah diapain gerang? Pian mengaruyuk ulun nak awaja juga. Macam ibu ini paling anarkis deh pian. Sudah bafoto tuh ada kawan ada anarkis. Sudah ada bafoto orang banyak atam ada berselfie pulang. Ada puas kah pian? Ada puas kah? Belum bisakah kami memuaskan Anda?
Aduh, kacau. Layau nih. Memang hidup tuh pian harus dipupuasakan juga, Pang. Hidup tuh cuman puas yang maksudnya tuh bersesuaian dengan agama. Jangan puas nang dipakai syahwat, puas nang pakai kesesuaian dengan agama, aturan agama kita. Ayo silahkan puas, kenapa apa? Pian dua laki bini hendak puas silahkan, halal bagi pian. Halal itu. Dan ingat, bagi laki-laki harus bisa memuaskan bini lah. Bini pun harus bisa memuaskan laki. Itu rumus itu supaya Anda bisa merasakan romantisme dalam bercinta di dalam rumah tangga. Itu. Ada tinggal di rumah Pak Wakil Bupati itu. Kada umpat hari ini karena kecapean. Jadi kita tinggal itu bini pertama saya tuh. Ada apa? Ini hatai biniku situ. Takut henge, nya paham darumus ulun nyambat waraa. Tadi je bujuran ha. Nama diizinnya bagaimana nah. Hanta. Jadi kena batuk juga lagi ane. Apa dibetukakan? Aduh, hampihan lagi dah. Mau. Jadi intinya mau kawa hidup tuh jangan berhutang, habis kisah gitu nah. Mau kawa jangan berhutang. Para wanita ingatakan jangan sing hutang-hutang, laki lapah bayari tahu kah? Orang uyuh bercari awak tahu hutang aja. Kalau nyapian hendak batu tukar juga, laki pikirakan juga. Bu-ibu nah ulun betakon non pian. Pernahkah bu ibu seumur hidup ini membelikan suami pakaian yang serba bagus? Oh, saya setiap tahun. Nanti saya Ayo, bagaimana bu ibu? Pernah membelikan suaminya bu ibu? Apa yang Anda belikan? Jilbab. Nukarakan lagi jilbab berarti nyuruh laki jadi baubahan suasana toh. Siang arba'in, malam arba'inah. Itu jilbab. Nah ya nang bubuhanan aja nah. Kacipek tangan kayaknya nah. Masuk aja. Ini hendak bercancang, hendak bercantok aja. Mual kan jangan datang. Kita kada bercancang, kada bercantok betibas jurang. Muar bener. Lemah lembut banget. Sini kupijat kepalanya aja. Tangan kan tadi. Enak kolipai. Ngeri. Ibu, tuh kadang nyembati orang manusia rakitan tuh dilaknat oleh Allah. Amun dasar bujur-bujur lalaki jangan berubah jadi bibini. Amun dasar bujur-bujur bibini jangan berubah jadi lalaki gitu loh Bu Ibu. Itu bukan menguya orang. Anda harus paham Bu Ibu apa definisi ribah yang bener. Itu loh Bu Ibu. Sorry tuh aku. Emosi. Ayo apa Bu Ibu deh maunya. Aduh ya Allah ya Rabbi. Ini bini siapa gerang nih? Pina abut bener. Pilih biar bini siapa? Bon. Pina abut bener toh. Aduh, ya ada Bu Ibu. Allahumma shalli ala Muhammad. Pina abut mentuh aku nampih dia jadi ampih. Besok pulang bepandir. Nah kalau kami laki-laki memang rancak menukarkan Bu Ibu kan. Oh ditukarakan setahun tuh minimal 2 kali panglalakian kewajiban buhan pian. Minimal 2 kali menukarkan mulai kepala sampai batis. Kepala dari kerudungnya, lapisan kerudungnya, make upnya semuanya, pupurnya, gincunya semuanya, celak matanya, alis kaningnya, tulis kaningnya itu ditukarakan semuanya. Ya mereknya tuh terserah mau Wardah, Sarayu, Martatilaar, kada apa. Boleh aja lah kayak itu. Tergantung ekonomi laki kayak itu nah. Kalaupun pupur pipa kada apa juga, pilihan hakon ha. Itu nukarakan alis tuh lalakiannya harus bisa pian barang yang 38.000 kah harganya sebilah tuh yang celak matanya ya harga 100.000
gincunya harga 250. Itu kan apa namanya yang gincu yang terhebat lah kayak itu nah. Gincu nak ada baiknya menggerepak di bibir. Tempat jemak kayak kareng, gerepak bayi tak bapandiran guguran abang-abang. Ada gincu murahan itu. Ya nukar lah nanta larang sikit kan tak apa-apa gitu. Bini pian juga nah bagusnya kayak itu nah. Tukarakan baju sampai ke dalam-dalam semuanya itu 2 kali setahun minimal. Nah sekarang ibu-ibu bisa apa kada menukarakan laki? Nah kayak itu. Jadi munnya bisa bagus lah. Bagus. Mun kada bisa kan kasihan laki diaarai laki itu sakali sabeges. Jadi laki kan lapah bulik begawe ayo deh nah abahmu ada kejutan abahmu. Ini pamu nak pamu kejutan pamu. Oh luar biasa laki. Wah kejutan apa? Pian ulang tahun hari ini. Ulang tahun yang keberapa? 65. Laki ulang tahun kan 65. Nah ditukar sekalinya buka hadiah kain kapan. Bungol bener jadi laki gini. Sebab pala bisi bini kadamnya. Itu tak lalu jujur pulang pian la ilaha illallah. Itu karakanlah laki songkok ke belikan ya. Belikan songkok baru. Ini songkoknya laki seperti timbak petir itu loh Bu. Ada yang hitam songkoknya kuning-kuning di tengahnya seperti macam timbak petir itulah. Tak bagus itu lakinya siapa kah? Tak bagus itu. Orang lali bahasa Malaysia. Kahandakan dorote mana pun bisa. Aduh. Alhasil jangan berhutang itu aja sudah. Nama ok bener. Nah ibahnya berpanjang nih pulang pandir. Ibahnya alhasil jangan berhutang berpanjang pulang pandir. Ada amalan terakhir supaya jangan terhutang. Mau pian amalan supaya jangan terhutang? Jangan berhutang. Itu amalannya. Ya Pak. Amalannya supaya jangan terhutang bacalah doa ini maghrib sekali, subuh sekali. Allahumma inna na'udzubika minal hammi wal hazan wa na'udzubika minal ajzi wal kasal wa na'udzubika minal jubni wal bukhul wa na'udzubika min ghalabatid daini wa qahrir rijal. Maghrib sekali, subuh sekali. Insyaallah orang nama amalkan doa tersebut aman, terpelihara daripada talilit hutang. Itu diamalkan doa itu pianlah supaya jangan terhutang. Syariatnya yang kedua jangan berhutang. Nah supaya jangan terhutang. Mun kada kawajua harus berhutang, amalkan doa itu insyaallah lakas lunas hutang. Nah ini dilihat Nabi waktu malam Isra Mi'raj di pintu surga bertuliskan sedekah 10 kali lipat sedangkan mahutangi orang 18 kali lipat. Gen sini gen ulun sampaikan minta ridho minta halal. Mudah-mudahan sabarataan hadir diampuni dosa-dosanya, semuanya yang berhadir dikabulkan Allah Ta'ala hajatnya, semuanya yang berhadir Allah selamatkan beserta anak cucunya dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf minta ridho minta halal minta maaf lan pian sabarataan kalau ada kesalahan dan kekhilafan. Kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur panjang insyaallah ulun datang ke desa syuhada lagi. Sumur di ladang boleh kita menumpang mandi, tapi kalau ada kamar mandi di rumah kada usah ke sumur di ladang karena kejauhan pian. Kalau ada jarum yang patah jangan disimpan di dalam peti. Kalau ada kata-kata ulun salah jangan disimpan di dalam hati. Kalau ada jarum yang patah jangan disimpan di dalam peti karena kada ada gunanya. Bapak simpan di jarum kada jadi hasil. Nah, burung irian, burung cendrawasih, cukup sekian dan terima kasih. Burung irian, burung cendrawasih, burung perkutut, burung merpati, burung dara, nah itulah nama-nama burung. Anak singa gugur ke jurang, mati. Bisa kisah dah. Nya mati dah, bisa kisah aja. Hingga sini nak ulun sampaikan minta ridho minta halal. Mudahan sekali lagi semuanya panjang umur, sehat walafiat, kabul segala hajat, amin ya rabbal alamin. Demikian subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nah demikian tadi ceramah agama dalam rangka peringatan kesukaan Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang disampaikan oleh guru kita tadi. Mudah-mudahan ada hikmah, ada intisarinya kita ambil, mudah-mudahan kita pergunakan untuk kehidupan sehari-hari. Baiklah bapak-bapak, para hadirin, para jemaah, tadi guru ingin juga melantunkan satu buah pantun, yang mana pantun ini dari panitia tujuannya kepada jemaah